Lalpa'n hun pha ei pi, kum 2021, September tarik 6 chan ei pui tung ta. Kum dang hileh vang chu beigual mun tin in, in tin in khuangte haw gi'n tin, kochuam mite haw kizawt vel ding hi va. Ahinla tukum hi kum dang gual in programte mat thei hi pua. Hi ziang maleh hun pha leh damna ei pi i Lalpa Pathian ahi, i ma ei pui tu, i ma ei pui a, i vasap ni, i chau ni, hatlo ni leh ei kan tha sek tu ama ahi ziakin a kiang in kipâk thu i vak gen masa. Tuzan hun ah hin Pathian thu chanchinpha i genna ding un, Pathian thu i genna ding lut ngal dingin kisa hitin, thudang thumakai tam gen lo in, Pathian thu la ngaithai tiu. Philippite bung 3, châng 12na hin pan hitin, 16na chan. Philippi bung 3, châng 12 kipat hin 16na chan. A mu zo ta kiti ka hi pua'n, a bukim ta le kiti ka hi diak puai. Khrista'n ei mat lona pen chu ka dukdet theina ding tin ka del ham ham ahi zawi. Suapite haw, a chang zo ta gual in ka kingai pua'n, ahinla, zia thil pakhat hi ka hi sek hi. Nung lam ah thil umte chu hemil in, ma lam ah thil umte chu ka del ham ham ahi. Khrista Jesu a van lam ah Pathian kona sâng tak kipâkman chu mu dingin kung lam chu ka del ham ham ahi. Ziaziakchun piting tapote chun zia gual lungthim chu nei hitiu. Ahinla, lungdang pu i um tâk unle, Pathian in zia chu, Pathian in zia chule la kiang un hun tâk lang in a, bang hitaleh i phâk tâksau tiang ah, tiang uh chu tudet zing hitiu. Bang hitaleh i phâk tâksa tiang uh chu tudet zing hitiu, ti hi zik dang ah hung kizik hin vak sim ing ka tin. Bang hitaleh i phâk tâksau tiang ah hin masawn zel hitiu. I phâk tâksau tiang ah hin masawn zel hitiu, ti in gen zaw dingin kisa leu hin phan a. A ban in, Korinth lekhathot pakhatna bung 14, châng 20na hin Pathian thu la ngaitha zawm hitiu. Suapite haw, ngaituana lam in chapang kiu in, phatlona lam in nausen hiu inla, ngaituana lam in piting hiu in. Lalpa'n a thutak thiangtho i leng tak ua dingin ei malsawmpiak ta hen. Amen. Pauchapna nei hitiu. Hatlo leh lungngai ni, basap ni leh kipâk ni leh genthei ni ah ka bel uh ka Lalpau leh ka Pathian hepa, tuzan a buaina haksatna jat chuam chuamte kâl nangma'n hun phaveng tak mai lei siampiak a, la thu ah kipawlkhawm kit thei dingin hepa, nangma'n tak lai tak, nangma chanchinpha puanzakna munte haw ngei leh keima ngei leh lei pui tung ta kipâk thu ka hung gen ahi. Aw ka Lalpa leh ka Pathian, mun chuam tâng chuam a YouTube mangcha leh ente zosia nangma'n thagau in vil inla, umpi inla, ka Lalpa leh ka Pathian, mi kisit khop tam ziak leh, ahiloleh hepa, mi tam ziak a nangma thagau hi a phul leh, ahilo ahileh a hat leh a masawn chuam ahi diak pua. La thu doite hin kam khat liangcha hile hepa, phatchuamna a nei thei u. Setan kul a tângte nangma'n thapdawna dingin aw Pa, gâlvan thupi tak takte a ngai pua. Nangma'n le hepina thu leh nangma ka hung ginna thu chau hi a poimaw ahi. Zia chun lungsiat tak mai in Pa, ngaithatute, nangma'n thagau in dinpi inla, keima gen ding tu ngei a thagau in ei dinpi intin la zangaina ka hung don ahi. Theitawp sua gen in, phatchuam ngai tak in kiko ziang ua leng le suhingtu thagau nangma la pan lo chun a thawn chang ding ahi. Tuzan hun nangma chanchinpha thu ka puan lat dingte haw, ka mûk ka kam ka thinlung ka ngaituana bangkim nangma'n hung mangchan tin la lopina dingin, ka Lal leh ka Hukdampa Nazareth Jesu Khrista min in ka hung don ahi. Amen. Tuzan hun a i thupi ding ahileh gingtu pitin zia ti thupi mang dingin kisa hitin, gingtu pitin zia. Zia thupi hi ka lungthim in a um vung vung a, ka ngaitua a. Beigual thupite haw kha leh ka phet lai in tuzan hun hi tarik 6 zan khan gingtu pitin, gingtu piting siam ti kha hi. A piting siam sâng ah chun le pitin zia ti zaw hi ka lungthim in a um vung vung a. Beigual tha leh beigual nitâk ahina tawh kiton in, zia beigual thupi hi, a thupi a gen dan leh lamdan kibang chet lo maleh a zia leh a siam chau hi kikhia hi. Ziak ah chun gingtu pitin zia ti thupi mang hin zia ka lungthim ah leh la um sa hina tawh kiton in kigen leh ti hi ka ngaituana'n a um a. Zia chun tuzan hun a thupi ding ahile gingtu pitin zia ti hi hi. Pitin zia. Zia chuam chuam mihing in a kinei a. Khenkhatte haw chu ama zia, Zia khu ti gual kha, ti gual kha hi ti gen ding tamtak um a. Khenkhatte haw chu gûkchâkna lam ah ze nei a um u. Khenkhatte haw chu gûk le hilo, la le hilo, phatlona zat chuam chuam lak ah ze nei le um u ahi. A ziak chu sakei in bawn a zia sâng theilo ti ahi. Gialbem in bupna a gial dan, a rong a colour sâng theilo, a zia sâng theilo ti kha upate thugen dan khan. Zia gual chun mihing in zia zat chuam chuam ah kinei hi. Zia lak ah chun gingtu piting zia kiti hi ngaitua dingin kisa leu hin phantin, gingtu piting zia kiti, pitinna lam hi i zotna dingin thil haksa tak mai nei dal ahi. Ahinla Khrista nei ah, Khrista bêl ah ama taksang lo, ama zui lotute chu piting thei ngailo ahi. Ziaziak ah chun a masapen hin i piting theina ding leh piting zia hi theina ding ah chun Khrista nei a poimaw ahi. Ama'n ei nei a, en leh ama i nei hi a poimaw tak zet hi ti hi tu zan hun in a kichian ahi. Ziak ah chun ama sawlchâk Paul a khan a gen kha la, Hebraite bung 5-na châng 12 kipat kha i sim suk ahileh, a gen chu, a hun ngaitua in, a ti, a hun ngaitua in, a hun ngaitua in zilsakpa hi thei ding hial la hi a. Himaleh Pathian thubul lam ah chun kipat thak ding leh Pathian thubul lam hung hil ding mi la doina lai ve ti hi. Pathian thubul pen ah kipat hun, kipat ah hung hil ding mi la ngai zaw nalai uh ahi. Bugum ne thei nailo nawitui ngaina lai gual la hi a ti ahi. A dik khop mai zia na gen hi. Aw, bugum ne thei nailo nawitui mai ngaina lai gingtu kihi nalai chu, pitin zia hi eima'n bang gual kilang diam ti hi gen masak ka nuam hi. Zia chun ahileh i Khristian hina, mi tamtakteu chu kum a sângte la chia ta, kum za bangzate ma chia ta, ei le zia lak ah chun i pang kha ta. Kum 10, kum 2, kum 3, ahilole kum 20, kum 50 kha hi ta pua. Mihing a piang ah, mihing a khawsa hiang le hinle, a têk ding ah le têk thi hile a kikhel lam pang hi tai, kum 100 val Khristian kihi tai. Zia chun ei kochuam sung bep ahi pua, i gam Khristian hinkhua i ngaitua veng veng a poimaw hi pitin zia hi. Khoi tak chang a pawt sek ding a hem? Zia chun pitin zia nei theina ding ah chun i kipat thakna lam hi ngaitua a poimaw ahi. Ama sawlchâk Paul a khan thugil leh thugun tak takte haw kha Hebrai mite kiang in, e khai, zia haw hi nang kiang gen in haksa nalai ahi. A ziak chu ama chanchin kigen tampi um maleh a hilchianna a haksa. Ziate kigente haw hi a bul ah pat thak kit ngai nalaite la hiu maw a la ti ahi. Bang ziak ahi ta aw i ti ahileh, ngaisakna lam ah chun mi naupang cha ahi ua. Sualna lam in vang chun mi piting a la hi sek uh ahi. Zia kha hilo zaw a, sualna lam leh gitlona lam ah naupang cha hi a, Pathian ngaisakna lam mi piting hi ding a doi zik hi ahi. Zia chun a ban khan a gen suk pek a, nawitui ngansia nalai taphot chu nausen ahi nalai ziak un dikna lam thu ah bangma hiat theina nei ngailo ahiu a ti ahi. Zia chun ahileh gam Khristian hinkhua kum 100 val lam i la hi ta. Zia chun piting hile hin, mihing a taksa piang hile hin a têk thi kikhel lam pang hi ta i la ti. A dik ngut hi. I Bible ei mu dan ah chun, thuthunglui hun lai mite kha kum 100 val, kum 200, 300, kum 900 lam dam le a um u. Maleh mihing dam kum chu a hung kiti ta. Kum 70 ahi'n, hatna ziakin kum 80 le dam thei hi a kiti. Ahinla i gam Khristian dinmun i ngaitua in kum 100 val Khristian kihi ta ahi. Zia chun ei lo unaute haw, nawitui ngai nalai Khristian hin piting zia bangtin pu thei ding i hem? Aw, piting zia put di dan a um nai. Zia chun ngaitua veng veng a poimaw ahi. Ningkum masa lam ah lockdown hung kipat ma, COVID-19 hung kipat ma, camp a la lut a harthakna a la changte, ahilo ahileh Jesu Khrista chu ka Lal leh ka hukdampa dingin ka pom tai ti a, khanglai nungak tangval bangzat a hem harthakna a la nei a, nu leh pa âng ah le kitiamna a la nei a, Pathian leh kochuamte mitmu leh kitiamna a la nei tamtak puksia a um u. Zia bep chu gen tâk lo in pa vâkmang tamtak a um a, i gam sung ah chapa vâkmang tamtak a um a, nungak vâkmang, chanu vâkmang tamtak a um a, zia na chuan chun pa vâkmang, nu vâkmang hile tamtak um ahi. Ziate haw zosia kha hung kilawi kit in ngaidam thuphate chawi in a um u. Maleh amau khan pitin zia nei nailo, nawitui chau ngai nalai ding a kikoi ziak uh khan, nawitui ngaite chu a tawp in nawitui kham zo lo in khawvel nopna'n a chia kit sek tau ahi. Zia chu hi zo lo ding hi unaute haw. Zia hun lai pianthaknate kha tu a mat hun ahi tai. Aw, Jesu Khrista i taksanna, i zuina, gitlo thupha i chawina tu a mat hun ahi ti hi het a poimaw tak zet ahi. A huho ah Pathian ho hi a nuam a, a pawl ah Pathian ho hi a nuam a. Ahinla, keima'n ka gin chu ka insakpa, ka inthangpa'n ei ginpi thei puai. Keima oina chu ka insung mite'n ei oipi theilo ahi. Tu hi pauchap hun chu ahi. Tu hi thagau ah Pathian buan hun chu hi ahi, unaute haw. Zia chun bugum ne lo ah, nawitui chau ne kiti hi chu aw, mipi ting kinailo ahi. A ban ah khan sawlchâk Paul in a gen suk, bugum ahileh vang mipi tingte â ding ahi. Amau chun sia leh pha hetkhen theina dingin, a hiat theinau chu sawizaw in a mang sek uh hi ti a gen dik khum mai. Zia hin nawitui leh an gum tin a la tekhen ahi. Gingthak leh gingthak lo, gingthak lo kiti chu ginna sawtpi hita. Kochuam â ding ah le mi poimaw hita. Panmun ah kum a kum a tu ta. Ahilo ahileh, pastor senior tak tak hita, evangelist, revival speaker senior tak tak hita. Kochuam upa senior tak tak hita ti oi bugum genna in a la gen. Ziate haw tiang gual khan ginna la nei nailo chu nawitui ngaina laite la hi a ti ahi. Zia hin ei gingthak lim leh Lalpa kipat kipâkna nei thak mite hi nawitui ngaina lai. Ahinla, i Christian hina sawt ta, nawitui ngai zingna lai hinkhua mat hi vang chu a poimaw talo ahi. Sawlchâk Paul a pianthakna tawh Timothy pianthakna kha kibang lo ahi. Ama sawlchâk Paul a pianthakna khan Damaska khawgen vâk in a salpai a, vâk kilâkna thupi tak mai a mu, zia khan a piangthak ahi. Maleh Timothy pianthakna kha bang a hem? A nu Loisia kipat in ti, a pi Loisia kipat in ti kha la hi. A nu Euniki hung hi sawn to pek ahi. Zia chun ahileh i gam ah hin i buaipi chu testimony lopi tak tak gen. Zia kum ah khan ka piangthak khen, zia kum ah khan ka halthak khen, zia pa kem ah khan ka lût khen ka piangthak khen i ti. Zia mai mai chu pianthakna ni ngai, zia pianthakna kha sian den in nawitui bep nêk gua tamtak i umna lai ahi. Nêk ding umlo phat leh a chau tha sek u. A nawitui kan phat ahi, amau le kang tha sek u ahi. Zia chu hi zalo in piting lam manaw a, piting Jesu â ding Khrista kiang ah um hi a poimaw tak zet ta hi. Nisin a Khrista tawh kiton a, phatlona mun ah kiveng thiamte, phatlona mun ah sualna mun ah kipat a hung kikoi kângte, ahiloleh paukam phalote, ahiloleh umdan phalote kipat a kikoi kâng a nisin Jesu tawh kipawl zingtute chu piting zia la saktute kha la hiu ahi. Zia chun unaute haw, pianthakna kum leh thate, a nite, dâkkâlte het hi a poimaw pua. Jesu Khrista het a ama tawh kiton hi a poimaw chau hi. Zia chu piting zia hinkhua mat ding dan a la hi ahi. Zia chun i gam dinmun ngaitua veng veng a poimaw a. Halthakna, halthakna i ti. Thugen thiam tak takte haw i ko a, pastorte haw i ko a, pastorte haw'n a hung gen u, ahilo revival speakerte, evangelist a chuam chuamte haw i ko a, ama um sung in i lim i lam a, nuam tak mai in i um a. I bante haw le chom le i sa, i din i lamte haw le a awl le i sa, ama umlo zaw nung phat la hileh, nawitui ah kipan dingte kha kipan ta sek lo in a ngai ngai i ngai sek uh ahi. Zia chun hung ne to piak in thagau lam ah piting, gingtu piting zia siamdawna ding chu a haksa khop mai hi. Keima'n ka siamdaw thei hi pua gingtu piting hina ding ah chun. Pathian thugente hung en lang u, i program mat ah, revival crusade mat ah, camp mat ah gingtu piting ei suan ti kha hi pua. Ziate a kipat chu gingtu piting kha eima leh eima'n kisiam tawh a poimaw tak zet ahi. I pitinna ding chu biakin sung pitin khel a poimaw puai. I pitinna ding chu gingtu piting hi theina ding ah chun nêkgûkna mun ah nêk gu lo, zia chu gingtu zia ngai ahi. Bazar mun ate, ahilo khoi tak tak mun a hem, nopchianna mun a hem, khoi tak mun ah i chang ah i umna hin gingtu piting zia hi sua zia la poimaw hi. Zia chu i gingte a chang ah umna mun ah, khoi tak mun a umna leh Khrista tawh kitontute chu gingtu piting a zia latsaktute chu hiu hi ti a kichian ahi. Zia chun i hatlonate, i chaunate, i basapnate haw i gen i gen sek a, Lalpa Pathian in ama taksang ah, ama zui ah, ama bêltute chu Lalpa'n mi hat ei tite chu hi. Haksatna guam in um maleng le, ei tantu Khrista lam en zing ah, ei panpi ding i kiang ah um zing Immanuel Pathian ei kinelchâk zing ah chun, e khai, nang mi hat mi hangsan i Pathian ei ti ahi. Aw, phatlona lam ah dawilok hi ah, phatna lam mi hangsante chu gâl zotute hi ahi ti hi a kichian ahi. Zia chun lau in taimang le hinle, khoi tak mun um le hinle, gingtu hi Lalpa'n hemil ngailo ahi unaute haw. Gingtu hi Lalpa'n hemil ngailo ahi. Gingtu pitin zia i sua theina chun Lalpa kihetmil lo sak, Lalpa'n hemil lo ahi ti hi i geldaw zing a poimaw tak zet ahi. Lalpa'n ei mat nopna um hi chun, khoi tak mun um leh ei mang ding ahi. Ama Gideon ngei kha va ngaitua tiam u. Gideon ngei kha Midiante lau ah a kisial a. Vaihawmte bung 6 chang 12na khan a gen chian hi. Gideon ngei kha Midiante lau in a kisial a, grep sukna khuk ah, gehu bu vaw lai, grep sukna khuk ah kisial kha, gehu bu a vok lai tak in, gehu bu a vok lai tak in, Lalpa vansawlchâk a kiang in a hung a, nang mi hat mi hangsan a ti ahi. Aw unaute haw, sual gâl do ding hin gingtu, Lalpa Pathian nang mi hat mi hangsan a hung ti ei ve. Ama Midiante do ding ah khan, Amalekte do ding ah khan, nang mi hat mi hangsan hung kipandok in Lalpa'n a ti ahi, tin vansawlchâk in a gen ahi. Ahinla zia khan le ama kha mi hat mi hangsan hi lam a kihe diak lo, a kitaksan diak lo hi kha. Lalpa Pathian a kiang in thu hoi tak chan a gen a, vansawlchâk in hoi tak chan a kihopi a, ama ngei in le ka kiang ah thu hung gen pa hi a tak tak ahi, ahi chun, zia gual bawl in a ti. Ama'n le a va chia belamno khat a va that a, ankuang a lui piak a, suangpi chung in a koi a, zia kha Lalpa vansawlchâk in a mawlkang in a va khoi a, zia kha Lalpa âng hâlmang thilpiak in a chia to ahi. Zia tiang khan mu thei pa khan mi hangsan ahi lam, mi hat ahi lam kha kihelo nalai ei ve. Ahinla Pathian thutep a pêl lo ahi. Midiante leh Amalekte haw, a sangawngsau tam danteu chu tuisuagiat gei a piang nêl zat tawhbang ahi. A mi tam dan, mi tam dan chu leh simsen gual lo ahi. Ziate do ding ah chun a kipandok tau a. A kipatdawna chun Lalpa Pathian a kiang gen chu bang hem? E khai, sepai la puite chu a tam talua ahi. Gâl do a chia ding leu khen, va zo le chun keu zaw kihatna ka zaw hi ti kha na. Zia ziak ah chun sawl kit in a ti, 20,000 vâlte a sawl kit a. A zaw zaw tam talua nalai hi a ti, guam in a pui sawt tui a dawnsak a. Zia khan a hung zendok kit a, mi 300 chau a zendok ahi. Zia kipat chun a kuan sa e, ziate chu tawh kuandok ta'n a ti, ama leh a va kuan a. Jan khang lai ten Lalpa thu a hung tung. Midiante giakna, ama do ding a la umte, Amalekte leh Midian pangkhawmte giakna mun ah khan a va chia lai in mang kihiltute kiang khan a va um kha lai zing ahi. Pawsal pakhat chun jan a mang a hung gen a, zia mang a hung gen chu a kichian zawkna dingin vak sim mai ti ve. Vaihawmte bung 6 chang 12na chun khutin a gen a, Lalpa vansawlchâk chu hung kilâk in a kiang in, Nang mi hat gâldo hangsan, Lalpa'n a hun umpi hi, a ti. Nang mi hat gâldo hangsan, Lalpa'n a hun umpi hi, a ti. A nuai ah chun Gideon khan a gen kha bang hem? Chang 15na kha et ahi chun, ama'n, Aw Lalpa, kei pen tak hin Israelte bangtin hukdok thei ding ka hem? Manasse phung lak ah zawngkhal pen ka hi'n, chuleh ka inkuan lak ua leh a neu pen ka hi nalai hi, a ti ahi. Manasse phung ah mi zawngkhal pen ka hi'n, ka inkuan lak ua leh kei a neu pen ka hi, a ti ahi. A ban chun dan a i vak gen kha, bung 7na khan a gen ta. Bung 7na chun Gideon leh a lawipa, Gideon leh a suakpa kha a va chia ua. Mêlmate giakna chun jan thim a va chia lai u khan, Gideon a tunsuk phat chun bung 7 chang 13na khan zia gual hi. Gideon a tunsuk phat in mi pakhat in a lawipa kiang in a mang a gen a, a kiang ah chun, Mang khat ka nei hi, ka mang ah chun Midiante giabûk a um, bari bu a kisiam vaithum tang khat a hung kilik lût hen, puanbûkte zosia delkhum a, a leng un a kilek khup un a chim suak ta mai hi, a ti. Chang 14na hin, a lawipa chun, mawle, a lawipa chun, Zia chu bangma dang ahi puai, Israel mi Joas chapa Gideon chemjam ahi chu, a ti. Midiante leh sepaiteu zosia chu Pathian in amau khut ah a piakdaw ahi ta chu, ti'n a dawnhu a. A gen dik khop mai, Lalpa'n a thu malsawm hen la. Zia a gen hi a hoi khop mai. Ama Gideon ngei kha a hat lam leh gâldo hangsan ahi lam kha kihelo ahi. Maleh gingtu piting chu Lalpa ding ah mi hangsan, Lalpa ding ah mi hat, gâldo hat a la hi ahi ti a kichian ahi. Zia Gideon ngei kha hatnate et dingin ama lam kha ki et lai suan ding bangma umlo ahi. Aw unaute haw, gingtu pitin zia nun chu maw, eima lam ah ki et lai suan ding bangma um pua. Aw kha eima lam kiken zaw lo ah Khrista lam entute zaw khi suan ding neitute chu la hiu ahi. Zia chun suan ding neitute chu Khrista lam a la en a, Khrista la suangtute chu gingtu piting ahi a. Ziate chu gingtu piting zia kha a la hi ahi. Ama leh ama kisuang a, a hatnate kisuang a, a theinate, a pilnate kisuang a, a lekha hetnate, ahiloleh officer hinate, ahiloleh hausa hinate kisuang a, biakin ka kai a, ka kikhawm a, ahiloleh lasan le ka pang a, khuangkhen in le ka pang a, thu le ka gen a, maw, sawm ah khat le tampipi ka pia, ti a kisuanna neitute chu gingtu piting hi nailote chu ahiu, nawitui ngaina laite chu ahiu ahi. Aw khai, zia zosia bawl ah chun Lalpa ei malsawmna hi, Lalpa ei mapuina hi, ei petu Pathian, malsawmtu Pathian, ei malzawltu Pathian min lopina ka bawl ahi. Zia hi ka sep di him ahi, kei tatdaw ka hi, ti a Khrista kinelchatute chu gingtu pitingte a la hiu ahi. Gingtu piting zia, zia chun a kilang zel sek ahi. Hile chun, eima'n i do ding leh eima'n i bawl ding hi Lalpa ei kawkmu a gingtute â dingin. Ama Gideon ngei kha le, Lalpa Pathian nang mi hangsan gâldo hat a ti ahi. Zia chun gingtu Khrista nung a la zui a, ama tawh kiton zingtute chu, do gâl, zia khawvel thim chung ah thuneitu, mêlma Diabol do gâl dote in Lalpa'n mi hangsan mi hat ei tite chu ahi ahi. Ama ging, ama zamsan lotute chun Lalpa'n mi hangsan la hi, mi hat la hi, kipan in a ti ahi. Zia chun kipan thei dingin Lalpa'n ei malsawm hen la. I dinna mun kingaitua thak a poimaw a, i chiana ding mun kingaitua thak a poimaw, i zotna ding mun tiang le het a poimaw ei ve unaute haw. Zia chun Lalpa'n ei do piak ding ahi, Lalpa'n ei bawl piak ding ahi ti'n um thim pua hi ti. Lalpa'n ei bawl piak, ei do piakna ding ah chun eima kipatdaw ngai ahi. Ama Gideon ngei kha, Lalpa'n a do piak ding hi, Lalpa'n a bawl piak ding hi, ama kipan lo leh vang chu do piak pua'n a, bawl piak pua'n a, ahinla ama a kipan a, Lalpa thu ma kipan a chun gualzawna chang ahi. Zia chun Jesu thu awi a, Pathian thu awi a, Lalpa thu a gingtute kipatna chun Lalpa'n ei pom, Lalpa'n ei kipatpi, ei zawpi ahi ti a kichian ahi. Zia chun gingtu pitin nun a hin, Lal David chanchin a kipat khan le kichian khum mai hi. Aw, pitinna hi a poimaw tak zet hi unaute haw. Gingtu piting nun, gingtu piting zia hi. Lal David ngei kha chapa pa Absalom lau in, thalêk in a taidok a, haksa tak mai in, gim tak mai in a taidok ahi. A insung ah buaina haksatnate a tung a, lungzin lungkhamnate a tung a, chemsau in vaihawm a, chemsau vaihawmna hi, a mêlmate lau a tai hilo in a chapa lau in ama thalêk in a tai ahi. Zia taina khan Simei in hânsia law khum but but a, Simei in hânsia law a, Zeruia chapa Abisai in, ka lengpa ka lalpa zia gual a hânsia law chu va chiang a dan a luchang va lang ka, a ti ahi. Simei a khan, nang mi tualthatpa, nang thisan sua tampa, mi dukdak lopa, tu hi Lal Saulate insung ah le ama lenggam lâkpiakpa, tu hi la chapa nang hung that ding a hung del ahi. Tu hi nang hi mi dukdak lo la hi, la chapa'n hung to hi tai, ti'n hânsia law khum ahi. A na e, leng khat, Israel gam pumpi vaihawmtu leng khat hânsia law khumna ding ah chu a na talua ahi. Zia chun ahileh David khan chian la va that in ti mai lo ahi. Zia chu ahileh Zeruia chapa Abisai khan, ka lalpa zia gual lawm a, ka lengpa zia gual lawm a ho chu chiang ka dan luchang va lang ka ti phat ah chun Lal David chun a phal pua, leng David chun a phal pua. E khai, bangma lo kin, bangma lo kin. Lalpa Pathian in ama chu kei hânsia ei law khum ding ah a guat ahi, ahileh en bang gen thei ding him a ti. Zia gingtu pitin zia nun a kichian khum Lal David chanchin hoi tak chan pha tak chan sim to tiam u, unaute haw. A neu lai pa belamte a chin lai kipat in sim to tiam u. Savom sakeite hung ah ka thatsak hilo hem? Zia zat talo Philistine mipa ma-âng ah khun ka Pathian ei hukdok lo ding hem ti in le hangsanna nei gingtu pitin zian nun hi talua ei ve. Ama'n experience tamtak a la neinate kipat khan, zek dan lo Philistine mipa, mi lian tak mai Goliath tha ngei kha a ngam, a ngam ahi. Pathian a ginna, Pathian a bêlna thupi talua. Zia hin gingtu pitin zia hi a etsak chian khop mai hi. Ziaphat ah chun Abisai kiang khan zia gual kha gen ta, Lalpa pat in kei hânsia ei law ding ah, kei hi zia gual ho ding ah ei guat ahi chun en bang gen thei ding hem? En bang law thei ding hem? Lalpa'n ei lungsiat a lem ei tipi a, ama hepina, ama zaidawna ka chan ahi chun Jerusalem lam ah ei puilut kit ding ahi a ti chun, a ti gual Lalpa chung in a pha, Lalpa zangaina chang a, a lalchutpha ama'n a lua kit a, zia hun tiang ah chun le Simei kha bangma a law diak lo e. Zia chu unaute haw, i chung ah thil hung tung dingte leh chung haksatna hung tung dingte, va san phut phut ziang, ahilo ahileh va naw phut phut ziang, ahi gual tak ah dawn hun ah, mi'n la chung ah bawl hen a ti gual tak in mi chun nang le bawl in ti Bible châng pansan toi phut phut leh gingtu pitin zia hilo ahi. Pathian thu hi, i Bible thu hi, a diklo lam ah, sia lam ah la ding, la ding a tam, a tam ziang ahi. Thuthung thak hun lai, thuthung lui hun lai a khan, mit thasâng ah mit ti ahi, ha thasâng ah ha ti ahi, maw le. Ahinla thuthung thak hun lai, thuthung thak gam ah hin chu vang, mi'n la ngei phet em langkhat a bet a le langkhat le daw in ti ta ahi chu. La mêlmate chu la tha ding ahi, la invengte la hepi ding ahi ti kha hi thuthung lui hun lai ah chun. Tu'hin chu vang chu mêlmate hepi ding hi a kibang talo ahi. Zia chun Pathian thu i lâkna ding, lâk kuana ding, gitlona ding lam ah le lâkna ding tam a tam, mi kal ding zawng ah le pawl hawlna ding zawng hile Pathian thu a tam talua ahi. Nang u pawlte, kei u pawlte tina dingin le a tam ahi. Zu dawnte'n le pansatna ding a um ve tho. Khamthei bawlte'n le pansatna ding a um ve tho. A nungtolte'n le pansatna ding a um ve tho. A hat zing laite'n le pansatna ding a um ve tho. Pathian thu hi aw, eima tawh kituak a lâk ding ahi pua. Lalpa Pathian ei piak dan, Jesu Khrista'n ei nutsia gual dan a lâk a poimaw ahi. Zia chun ama tawh kiton zing ah, nisin a thu an gual a ne a, tui gual a dawn ah, Lalpa Pathian taisan ngam lo ah, aw kei ka Pathian, ka Pathian, nangma chau lo chu kei khawvel hin bangtin um thei ning kem, ka zinna gam hin ka muang thei puai ti zingtute hi gingtu pitingte a la hiu ahi. Zia chun ahileh mi'n hânsia law lai ua le law khum lo, a insak enthangte â ding ah mi pha, genthei chagate panpi, gensiatna a kam ka ngailo mite chu gingtu pitingte a la hi sek uh ahi. Gingtu piting hina ding ah chun Khrista a hinna nei phot a ngai ahi. Zia neitute chu Khrista panglo in a hing thei pua a. Khrista panglo hing theilote chu gingtu pitingte, gingtu pitin zia chu a la hi ahi. Ziak ah chun unaute haw, pitin lam manaw hitiu, i phâk tâksau ah kipat hin masawn zing hitiu ti hi ahi. I phâk tâksau ah kipat hin masawn hitiu. I phâk tâksau ten tudet, tudet ti khailo ding. I phâk tâksau, i phâkna chan ua kipat masawn hitiu. I Bible ah hin chu vang, i dan ah khan i sim ta, i phâk tâksau tiang hin tudet zing hitiu ti kha hi. A tudet zing ding hilo in zik dang a pen kha i lâk ding uh i ti sa hi. Zik dang a pen kha i lâk ding uh ahi. I phâk tâksau tiang ah hin masawn zing hitiu. Unaute haw, kochuam leh kochuam kido dilna hin Lalpa a kipâksak thei pua. Insung leh insung kido dilna in kituakna a um thei pua. Zia chun i dinmunte tulai tak a i dinmunte hinle khangto i kisa. A khoi tak, khoi tak, a kua, a kua kochuam le i phâk tâksate i tukdet zing ahi chun pitin lam manaw lo ki ding ahi. Zia chun i phâk tâksa kipan tudet in kalto zel ding ahin Lalpa'n ei ti ahi. Gingtu hinkhua chu piting zel a, khangto zel a, khangto zel a, khangto zel a, Khrista hepina khangto zel a, ama tawh damsung ni mang tum ah, i damsung ni ama tawh vui liamtute chu gingtu piting, zia mualsuatute chu hi ahi. Ama sawlchâk Paul in a gen ta, a mu zo ta kiti ka hi pua'n, a bukim ta le kiti ka hi diak puai. Khrista'n ei mat law theina ding, Khrista'n ei mat law theina dingin, Khrista'n a mu zo ta kiti ka hi pua'n, bukim ta le kiti ka hi diak puai. Khrista'n ei mat lawna pen chu ka tukdat theina ding tin ka del ha ma ma hi zaw a ti ahi. Sawlchâk Paul a dinmun ngaitua veng veng tiam u unaute haw. Bangma kim le ka thiam hi dan lam ah chun le Pharisai gual ka hi a ti. Zektan lam pang kai chun le a ti hung gen suk pen Hebrai mi hung kin nalai. Bangma zosia ama'n suan ding a hau ve khai. Maleh suan ding ama'n a gen a, Khrista lam ah chun suan ding bangma ka nei puai a ti. A mu zo ta kiti ka hi pua, a bukim ta le kiti ka hi diak pua. Khrista'n ei mat lawna pen chu ka tukdat theina ding ka del ham ham ahi. A del ham ham chu bang hem, chanchinpha thu hi ahi. Khrista keng nung hi a zui ham ham a le hi ahi. Suapite haw, chang zo ta in ka kingai pua. Ahinla zia thil pakhat hi ka hi sek ahi, nung lam ah thil umte chu himil in, ma lam ah thil umte chu ka del ham ham ahi a ti hi. Unaute haw, hun a la chia tasa a, la diklonate, mi tawh la kinaknate, la phatlonate ziak khan nangma kisuak dingin Lalpa'n a doilo ahi. La nasep phat ziak khan le tu'hin pha kisa ziang ti, sêm pha to zel dingin Lalpa'n a hung ti ei ve. Zia hun lai khan le genthei ka panpi a, zia kha ka bawl a, khuti ka bawl a, zia kha ka hi a, zia kha te, nasep phat suan ding tamtak i nei. Suan lo ding leh gendaw ngam lo ding le tamtak i nei. Nasep siat tamtak i nei. Ziate kipat chu kisubuai lo ah, kung lam ma lam chu del ham ma sawn zel ding hin sawlchâk Paul a hin ei ti le hi. Nung lam ah thil umte chu hemil a, ma lam ah thil umte chu del ham ham ding ahin, gingtu nunpi tin zia zia chun a kilang ahi. Zia chun i umna mun hin um den pua hi ti, kipûk den pua hi ti, thodok hi ti, piting ta hi ti. Nausen i hi pua, noi tui ah kivâk i hi pua, bugum ne thei gingtu ki ta ahi. Ziaziak ah chun Khrista pitin lam manaw ding leh ama tawh kiton ding ahin, gingtu Pathian hing chate hin pan i lâk zel uh poimaw ahi. Khrista Jesu van lam Pathian kona sâng tak kipâkman mu dingin kung lam chu ka del ham ham ahi. Khrista Jesu Pathian kona kipâkman chu mu dingin kung lam chu ka del ham ham hi. I del hi bang a hem? Eima'n i sep gim i tin a sep dungzui chiat a lawmman chu ka kiang in a um tai a ti ahi. Zia lawmman chu chang dingin i del ham ham a poimaw ahi. Ziaziak chun piting tapote chun zia lungthim chu nei hitiu. Ahinla lungdang puai um ta kua chun Pathian in zia chu la kiang un a hung tâklang ta ahi a ti. Piting tapo in zia lungthim chu pu hitiu. Gingtu piting hi a, gingtu noi chiapna lai, nausen hi talo a, gingtu piting lungthim zalen tak mai nei a, sia leh pha hetna mang thiam ah kisawizoitute hi ding hin pan i lâk zel a poimaw ahi. Ziaziak ah chun bang hitaleh phâk taksau ah kipat a hin ma sawn zel hitiu. Aw unaute haw, chanchinpha hetna kipat hin ma sawn zel hiti. Chanchinpha hetna i tunna kipat a hin, don be ding hawl in, del be ding hawl in, eima'n i vop gitlonate paitha zel in ma sawn zel ding hin pan i lâk a poimaw tak zet ta hi. Kochuam in le khanto lam a poimaw a, taksa le khanto lam a poimaw a, thagau in le khantona a poimaw hi. Ziak ah chun kochuam chuam leh chuam, kochuam chuam chuamte i vâkte midangte â ding ah vâksak zaw a, a kochuam eima vâkte kisaltua lo a, lampi mite â ding ah chiana ding ah chun lam thimte, mun thimte salvâktu kochuamte thei ding ah hinle ma i sawn zel a poimaw tak zet ahi. Suapite haw, ngaituana lam in chapang in, suapite haw, ngaituana lam in chapang kiu in. Suapite haw, ngaituana lam in chapang kiu in, a dik e khai. Phatlona lam in nausen hiu inla, ngaituana lam in piting hiu in a ti ahi. Aw, phatlona lam ah sepai hangsan, gitlona lam ah hero tak tak hilo a, gitlona lam leh phatlona lam ah nausen hi a, nausente'n bangma bawl thei nai pua. Nausente chu ama le ama kimuan ngamna lungthim le a nei nai pua a, bangma sep thei bawl thei le a nei nailo hi. Zia gual ah chun gitlo thil a bawl ding phat ua hileh a bawl theilo leh ahi theilo gual um un, gitlo bawl kiu in a ti ahi. Zia chun ahileh a ban ah khan hung gen kit ta. Ngaituana lam in piting hiu in, thilpha ngaituana lam in piting hiu inla, chingkam tak mai in um unla, mêlma diabol sakei bak nei gual ah a nêk ding hawl ah kitumpa chu i zaw theina dingin ngaituana lam in piting hi a, Khrista naina lam mi piting hi ding hin pan i lâk a poimaw tak zet ta hi. Ziaziak ah chun i phâk taksau kipat ah hin ma sawn zel ah Khrista i ginna hin ama tawh piting ding leh piting zia nun sua thei ding ah hin pan i lâk zel a poimaw khop mai hi. Zia chun zia ah pitingtute leh zia Khrista taisan ngamlotute chu mi pitingte ahi a. Gingtu pitin zia nun zia chun a kilang sek ahi. Gingtu pitin zia nun ah chun kisûm theinate, dawlzawnate, zaidawnate, nunnêmnate ama a nei zing a. Simei in leng David a hosiat ah, a thuk lo gual ah, leng David gual ah nunnêm tak ah zaidaw tak ah umte chu gingtu pitin zia a la, zia chun a kilang sek hi. Ziate chu hi gingtu pitingte chu, zia chun a zia lang sek ahi. Zia chun i phâk taksau kipat hin ma sawn zel a, eima hin ngaituana lam ah piting hi a, Khrista hepina kikânkhawmtu thei dingin Lalpa'n a thu i gente chu ei malsawm piak ta hen. Amen.